Bao zĩig n wũundi la yaoog n baos boblem mengã ne Wẽnde tɩ yẽ la boblem meng hakɩɩga. Wẽnd sẽn yeel Annabi Musa t'a reglg rasaara, t'a Nabi Musa reglg rasaara, rasaara lebga bõe? Lebga waafo. A sẽn lebg waafa tɩ Annabi Musa yaoog n da pa tẽeda yaa, Annabi Musa maana wãna? Walla bõe? Walla mudbiran. Wẽnd meng yeelame tɩ Annabi Musa gũda poore n dĩ pugla. Walam yuaqib, n ka bao n na n wẽnem nan ges. Fo tawhid t'a Annabi Musa la Annabi Musa wudgame. Rẽnd yɛɛs bãmba buudu. Fo kẽnd bal n wa wʋm weo naab sẽn n kelem taoora bal, fo yã tɩ fo pɛlengã yɩke. Yã wa samda tawhid bɩ? Yaa sokr wa. Yã wa samda tawhid. Fo sã lebg n maanda tõnd tawhiida tara pãnga, kẽng wa. Fo sãn kẽnge, ayo, wee naab maandame tɩ yẽ me tawhiida tar pãnga. Bala bõe yĩnga fo n kẽne wã. Yẽ sẽn gẽesdã yẽ me rɩka a gẽesgã sabab kom n tara t'a yãbdo. T'a pa bao zĩig n zĩndo n yik n kẽn wa bɩ ka woto n na n bao wa tɩ fo kẽn n sɛga wa. La fo sãn wudg yaa la sã yaoog n bobl fo meng ne la fo mengã miime bala t'a sã n yã foom n na n dig fo karga toolem pa taa ye, bɩ ka woto la fo wudgdã bal la sã bobl fo meng ne Wẽnde. Wẽnd sãn dat n gũ fo yaa a wata ne sabab rãmba a tɩ n diga fo n kek n yã sẽn date n bas fo tɩ fo põs wa n pa yãnde. Rẽnd wilgdame tɩ bõe gafa soab yeelame tɩ yaa tɩlɛ ne tõnd tɩ tõnd maan Wẽnnaam confiance, yaa tɩlɛ ne tõnd tɩ tõnd bobla d meng ne Wẽnde la yaa wakat bʋg poore fo sẽn na n gãd sabab rãmbã poore. Nabiyaamã ne Sẽedna Abubakar d gesa b sẽn deg sabab rãmb miisba. Ned fãa wa baa sẽn tɩg n kẽ bokã pʋga, ned fãa tɩ kɩf n dãmbã gẽes n gẽes n gẽes n gẽes n wa tol n tɩ yãnes bokã noore. Nabiyaam sẽn na n kẽ Sẽedna Abubakar nengã wã, b gũusa wakat ninga b sẽn pa kẽed be n kẽ Sẽedna Abubakar nengã na yɩl n tɩ ned ra yãbe. B sẽn wa n na n yɩ Sẽedna Abubakar zakẽ wã, b pa tũ zakã noor n yɩ ye, b tũ rig noor ning sẽn yaa solg rig noorã n yɩ. B sẽn bao ned ning n na n yãa bãmb n tɩg n kẽes mandĩinã, b yeela neda yaa wa tãngã bok n yaa rasmã tãab loogr poore tɩ tõnd na n paabe rasmã tã. N yaoog n yel Sẽdna Abubakar biiga Abdullahi yaa bee sã n vẽege fo na n saame n kelg kibɛ wã zĩig sã wa sobg bɩ fo sols n wa togs tõndo la fo gãan ne tõnd be tɩ fa gir sã n wa kolge bɩ fo le sols n le yi n tɩg n kẽ Maka tɩ bee sã n vẽeg bɩ fo me yi tɩ yaa wa fo naaga nebã n gãan. Bala b sã n gẽes maam n konge n gẽesa Abubakar n kong, b na n gũusda yãmba zakã rãmba. Yaoog n yeela Asma fo me na n solgdame n wat ne rɩɩbo la b yaoog n yeel Sẽdna Abubakar rũm gũuda yaa n na yɩl n t'a Abdullah nao wã bɩ b ra pʋg bee n wa bãnge, n na yɩl n tɩ b ra pʋg Asma wã nao wã wa bãng fo na n talla rũmsã yaa n kell n tũ b nao wã n na yɩl n tɩ b mense. Yalla eske sabab rãmb gãd b le beeme n yɩɩd woto bɩ? Tõnd na n solga tãngã bok n rasmã tã. Foomã mi sora n na n wa tall tõnd tɩ tõnd kẽ Madina rasmã tãb loogr poor bɩs wa tɩ b na n zĩnd tãngã bok. Ne rẽ fãa tɩ kɩf n dãmbã gẽes n gẽes n gẽes n wa yas tãngã noor, tãngã boka noor tɩ Sẽedna Abubakar nak n yãb yet a nabiyaamã yella pa rat n zemsdɛ ad b sãn sulg b na n yãa tõnd. Ne rẽ fãa tɩ nabiyaamã yeela yaa aba fo tags yaa wãna ne nebã yiib tɩ Wẽnnaam paas tɩ yaa tãabo. Mi tɩ sã n yaa tõndo b na yeelame tɩ a ne tõnd sẽn maana fãa la b baas n yã tõnd tɩ b na n pa sulg meng n yã tõnd ye. Tɩ nabiyaam yeela Abubakar yaa la tahzan inna Allaha ma'ana. Ad Annabi Musa gomna b wa n sagla Nabi Musa sã yaa peeg zãma ning n kõ sɩd ne fo wã ne yʋngo tɩ y zoe n wilg bãmb sor ning bãmb sẽn na n dɩk tɩ b rɩk sora n na n zoe t'a Firaon nebã wa vẽe beoog n gẽeb n pa yãmb mi tɩ b zoeeme. B sẽn dɩk sora b mi b sẽn tees sor ninga wã tɩ b na n poglge. Annabi Musa ne zãma sẽn tar zoe sẽn tar zoe sẽn tar zoe bãmb wa n tɩg n teegame, wa n tɩg n teega koomã n yasẽ. Bãmb n teeg koomã n na yasẽ bãmb sẽn wẽnemde bãmb ne a Firaon ne a zãma wã. Annabi Musa zãma wã yeela Annabi Musa tɩ bõe? A inna mudrakun, ay, tõnd saame, b na n paama tõnd. Nabi Musa yeela zãma wã tɩ bõe? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Ay, kooma yãmb sẽn me wã bɩ tõnd wo, a Firaun wo, kooma wo, tõnd fãa yaa Wẽnnaam bõn-naandsẽ, la tõnd fãa yaa Wẽnnaam bõn-naandsã, yaa ad Wẽnd meng bee ne tõnd, yaa na n sõng tõnd, a na n wilga tõnd yiib zĩig. Wẽnnaam yeela Nabi Musa: rɩk f rasaarã n wẽ kooma. La Nabi Musa rɩk rasaarã n wẽ kooma, tɩ kooma na n parg yiibu, tɩ yõ yik n zãmb wa tãng n yãsẽ, tɩ goabg soabã yik n zãmb wa tãng n yãsẽ zĩig pʋgẽ, tɩ tẽng sʋka kʋɩɩme, tɩ b yet yaa tõe be n yi, tɩ b tũ be neb zãma wã n yi. Bãmb sẽn wa n na n yi wã, bãmb sẽn wẽnemd, bãmb yikame t'a Firaun me kẽedame. Anabi Musa yãga t'a tota n le rɩka rasa la bet tõnd yeelame tɩ fo wẽeme, lebg n wẽ wã. Tõnd sãn ba yet fo wẽ, bisra wẽ, tõnd dat n tʋma d tʋʋmde yãmb fẽe n dɩk sor n teese tɩ b bas t'a Firaun ne zãma wã kẽ ka bãmb soro, ka bãmb sore. Yãmb pa yã tɩ b yaoog n na n kɩt tɩ koomã maan wãna na n yek taaba n na n halg bãmb. Bãmba yẽ põsame koom ninga sẽn wedga tɩ sor kʋɩ tɩ bãmb põsã ko-kãng halga Firaun. La gea Nabi Musa sẽn leka poorẽ dãmb: inna ma'iya rabbi sayahdin. Yaa da reedame sora yaa Wẽnd n yet mam dɩk sora. Tõnd sẽn dɩk sorã wa tee bũmb ninga wã yaa Wẽnnaam bõn-naana wĩnd n me sẽn na n maana soaba. Yãmb pa yãnd rẽnd datame tɩ tõnd gãd sabab rãmbã la d rɩk teerã n tee Wẽnd. Rẽnd gafa soab yeelame tɩ yaa tɩlɛ tɩ tõnd rɩk teerã n tee Wẽnd, la yaa tɩlɛ tɩ tao tɩ tõnd nan pa maan boto bɩ d gãd sabab rãmba. Rẽ la sẽn yetɩ bõe tɩ ba'da badli ljuhdi fi akhdhi lhitati walhadar, fo me bao sabab rãmbã n gãde, bao zĩig n solge, bao zĩig n wũundi, la sã yaoog n yet haya m soaba Wẽnde aya n keta bee ne yãmb masã tɩ Wẽnnaam tʋma tʋʋm masã. N yaoog n yeel yaa ishfaqu Abi Bakr radiallahu anhu wa mada hubbihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa khawfihi alayhi min al-a'da, tɩ yãome leb n wilgda tõnd yaa sẽnna Abubakar nimbãan zoeere ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Sẽnna Abubakar sẽn wa n yãbda fãa ka bãmb menga ye, ya nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam bũmda paama be n leb n wilgdẽ b sẽn tar yɛɛsgo tɩ bũmda wa paam nabiyaamã tɩ yaa wala bɛɛbã nengẽ la na n yɩ. Rẽ la bãmb yãbrã tɩ b yet haya nabiyaamã ad b sã n sulg b na n yãa tõnd, sã n sulgi b na n yãa tõnd. Yõ me la wilgdẽ Wẽnnaam sẽn maan b toor belem la b gũudum ne Wẽnnaam nabiyaam dãmbã la Wẽnnaam nin-sõma sẽn yaa a walim. Tɩ gafa soab yetɩ bõe: inayatullahi taala bi anbiyaihi wa awliyaihi wa riayatihi lahum binnasri, ne sẽn na n sõngba n tɩlgba n zẽkba n gãnga bɛɛba. Wala Wẽnnaam koɛɛs n yeele: inna, a tõnd Wẽnnaam yaa la nansuru rusulana, tɩ la hakɩɩka tõnd na n sõnga tẽn-tʋʋmã, walazina amanu, la neb nins b sẽn kõb tẽn-tʋʋmba sɩda, b sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaam loogr poore n sɩd sak n na n pʋg tẽn-tʋʋmba ne pʋ-peelem, tõnd na n sõng-b lame fil hayati dunya. D na n deng n sõng-b la dũni ka, d na n deng n sõng-b la dũni ka ne bõe? D na n sõng-b la dũni ka ne dalil dãmba, tɩ b tik dalil dãmb sẽn manege n tũ Wẽnde, la b tik dalil dãmb sẽn manege n tall wẽnd koeem ne bɛɛb n wilba dũni ka la woto. Wa yawma yaqumu al-ashhad, la raan ninga nabiyaam dãmbã sẽn na n yãnse n kõ kaseto tɩ bãmb taasa Wẽnd sẽn yet b taas bũmb ninga wã, tɩ malɛka rãmbã na n maan kaseto tɩ nabiyaam dãmbã taasame, la a zagl dãmb n kõ sɩda, a zagl dãmb ka kõ sɩde. Yẽ na yɩ wakat bʋgo alkiyom daare. Bala alkiyom daare b boondame tɩ kaseto daare. Ne la Wẽnd yeelka tɩ bõe: wa yawma yaqumul ashhad. N pa yã tɩ tafsɩrã moem sã na yeele. Tɩ Wẽnd sẽn yeta na n sõnga nabiyaam dãmbã la tẽn-tʋʋmã la b sõng mumin dãmbã dũni ka wã la laasra. Laasra yaa sẽn dat n yetɩ bõe? Wẽnd na n kẽesa nabiyaam dãmbã ne mumin dãmbã arzãna la a yaoog n dɩk bugmã n sɩbg kɩfen dãmbã. Wẽnna zãagd ne bugum. Rẽnd Wẽnnaam pʋlmame t'a na n sõnga a tẽn-tʋʋmã la a sõnge mumin dãmbã. N paasdga fa soab yeelame tɩ bõe? Shajaatu nabi, tɩ yõ n wilgda nabiyaamã alayhi salatu wasalam raoodo wa tatminuhu lilqulubi wannufus, tɩ nebã sũyã sẽn wat n yiirb wakat ninga, rabeemã sẽn wat n yõk nebã wakat ninga, rẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũurã ket n tabame tɩ yaa bãmba na n yɩ tɩ b tɩɩm n tɩ b sũy ninsba pels sẽn yɩgem. Tɩ tog zaka nindaare tɩ madiin dãmbã raara yembre bʋʋre sẽn yaa yong bʋrgo wa n nek madiin dãmba tɩ b fãa yi, tɩ ninka fãa n yãs n miin tɩ bʋʋrã yaa ka sẽneg la bʋʋrã sẽn yi, tɩ fo me yãs n teesdẽ bãmb wa n yãsame n sẽn yaa libsg libsgu sẽn togl n watẽ, tɩ ninka fãa lebg mosã n gãda zak rig noor n yãsẽ sã wa yaa yelle bɩ pak n kẽ n wa n likã mikame tɩ yaa nabiyaamã salallahu alaihi wasallam. Nabiyaamã na n yeta b yaa ayo lebg n kẽ zagsẽ tɩ ka yell sẽn na n yɩ yelle, ka yell sẽn na n maan yelle, tɩ ninka fãa na lebg n kẽ zagsẽ. Rẽnd bãmb sẽn wa pelsã sẽn wa n yɩg tɩ bãmb yãsẽ n mi bʋʋrã zĩig n yãs n teesdẽ wã, rẽ tɩ ned n deng taoor n be. Rẽnd yõ n wilgda nabiyaamã alayhi salatu wasalam raooda sẽn ta neng ning. Rẽnd hadiisã pʋga yãmb na n mikame tɩ yaa bõe? Yaa boblem meng gomde la nabiyaamã salallahu alayhi wasallam n dɩke n lek sẽnna Abubakare n na yɩl tɩ sẽnna Abubakar ra yɛɛse tɩ bala baa sãn mikame tɩ b rɩka sore n wa yãs bãmb zugẽ wã, ayo, Wẽnnaam bee ne bãmba n na n dɩka sõngrã n sõng bãmba. Sɩd me ayo, pa yã nabiyaamã, pa yã sẽnna Abubakare baa n lebg n loogame tɩ sẽnna Abubakare bãmb na n yi. Sẽnna Abubakar yeele tɩ nabiyaamã sẽn yi wã rẽ tɩ bõe? Ned ning bãmb sẽn zems ne a soaba tɩ b na n wa rɩk sore n wilg bãmba tɩ bãmb kẽng Madina. A sẽn lebg n dɩk sor ninga wã, a pa rɩk Madin sore, a lebg n teesa Yaman sẽn fãa. Yaa bõe? Yaa sẽn na yeelẽ tɩ Madin dãmb makrame sãn na n gẽese, yaa Madin sor la b na n dɩk n gẽes. Pa na n wa b nengẽ tɩ nabiyaamã na n dɩka sora to wã fãa gill ka pɩ yaa sabab rãmbã gãdbo, sabab rãmbã gãdbo la wã fãa gill ka pɩ. La ne rẽ fãa gill ka pɩ ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne sẽnna Abubakar b sẽn teem sor n yi wã gẽesdbã sãnda wa n tɩg n yãnd b lame wa Sorakat ibn Malik rãmba. Rẽnd yaa bũmb n be sɩɩra wa gaf rãmb pʋga. Rẽnd wilgdame tɩ bõe? Baa fo sã n wa gãd sabab rãmbã n nidg pãng, fo me pãn tõoga tɛka tɩ wa Wẽnda a yella pa na n zemse kell n maan wãna, kell n bobls meng ne Wẽnde tɩ yaa Wẽnnaam sẽn kord bũmb ninga wã n na n yɩ bũmb pa yete lalame tɩ yaa Wẽnnaam sẽn kord soaba. Wẽnnaam maan d fãa gil tɩ b segl sõngo la Wẽnna kɩt d bãnga wãakã a tall pãnga baa tɩ tõnd sã n wa neeme tɩ yaa wa yella killame n dat n daage bɩ d kell n paas bobl meng ne Wẽnde tɩ yaa Wẽnnaam n so yɛla fãa gil kapi n kẽnesd wa sẽn dat. N paasde hadis 23 soaba tɩ yaa yẽ me la hadisa wa soab baabã pʋga. Imam Nawawi yeelame attasiu tɩ hadisa wa soaba baabã pʋga an ummi lmuminina Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayya Hudhaifata Almakhzumiya radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته قال: بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Rẽnde yõ ya hadisi ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam paga n boonde t'a Ummu Salama bãmba wa ne hadisa tɩ hadisa yaa sẽn wilgdi n yɩ doos ninsba fo me sãn yis zakẽ fo sẽn tõe n karme la f yi tɩ mikame tɩ doaagã pʋga bobl n meng gomde n be beene bala fo me sẽn yi tɩ f zakẽ wã n na n kẽ tẽngã fo na n bui nebã, fo na n bui nebã yɛl ka tɛka tɩ n zĩnda beene fo reng n dɩk f mengã n boblg Wẽnde la f yaoog n kos Wẽnnaam gũudum t'a gũ fu n yi yɛl ka tɛka. Rẽnd hadisã Imam Nawawi yeelame an ummi lmuminin tɩ reegame n yɩ. Mumin dãmbã maa a yembr nengẽ Ummi Salama, tɩ yẽ me la Ummuna Ummu Salama. Sã n yet tɩ Ummu Salama yaa wala n dag n togs moamã wã, yẽ wã me yaa kũnya la tɩ yeelame t'a Salamat ba, a Salamat ma, a Salamat ma. Yãmb pa yã la yõ a sɩd talla biiga tɩ b boond t'a Salama, b boond t'a Salama. Bala a yɩɩ paga n dag n deng n tall sɩda, tɩ sɩda maan kaalem nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaoog n fura, t'a sɩda me b ra boonda yẽnda t'a Abu Salama. Wilgdame t'a boe t'a Salamat baaba. Rẽnd yaa nin-kãng soaba la a Salamat baab tɩ b ra boonda t'a Abu Salama, n boonde Ummu Salama t'a Salamat ma. Tɩ Imam Nawawi tɩ a Ummu Salama meng yʋʋra la a Hind, yʋʋra menga la a Hind. Rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam pag ning sẽn boond t'a Ummu Salama wã, a yʋʋra meng la Hind. Ba sã mikame tɩ sɩɩrã wẽem sãnda tara yʋʋra to mikame tɩ yʋʋg-kãnga pãngã n yɩɩde Hindi bintu Abi Umayyata. Rẽnd Abu Umayyata la a ba wã, tɩ yõ me yaa kũnya, la a ba wã meng yʋʋre Huzaifa la yʋʋre Almakhzumiya. Rẽnd bãmb me yaa Bani Makhzum dãmba, radiyallahu anha, Wẽnnaam yarda bɩ a Ummu Salamat yĩnga. Anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Salama bãmb yeelame. Rẽnd Ummu na Ummu Salama sɩrã wã moẽem togsame tɩ yaa higra wã sẽn ta yʋʋm pisoobe la b yaoog n maan kaalem. Higra wã sẽn ta yʋʋm pisoobe la b maan kaalem ne tɩ b yʋʋmã taa piswɛɛ. La b le togsame nabiyaamã alayhi salatu wasalam pagmã Ummu Salama yɩ dernier ne kaalem ne tɩ b tara sẽn ta yʋʋm piswɛɛ maa piswɛɛ la zak. Rẽnd Ummu Salama yeelame anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã, Wẽnd pʋʋsg la a tɩlgr bɩ a yĩng kaana, nabiyaam yɩɩme ida kharaja min baytihi, b sã n dat n yɩ b zakẽ wã, ka rɩ bɩ b sã n yɩ b zakẽ wã, qala, b yetame yaa: "Bismillah, tawakkaltu ala Allah." Tɩ tẽedame baaga yeme n be n wẽnd yõ la a ne yõ pa yembre, a ne yõ pa yembre. Yẽ soaba yetame tɩ bõe? Bismillah, aha, a wẽnna yõ. Yẽ me yaa sẽn yete fo sẽn wa tɩ n yit zakẽ wã, yẽ me yetame tɩ bõe? N tẽedame t'a a pɩʋʋga ka nindaare. "Bismillah, tawakkaltu ala Allah", yaoog n bas ne bõe? "Wala hawla wala quwwata illa billah." Yẽ yaa woto koɛɛga la yõ wã yaa toore. Ummu Salama ma hadis ning sẽn be d neng taoorã, yẽ me yaa toore la a fãa gill kɛpɩ yaa sẽn yete fo sẽn wa tɩ n yit zakẽ wã. Yãmb pa yãnde tɩ hadis kãng me yãmb sẽn yel doa ninga wã, yẽ wata taoore tɩ yẽ fãa yaa sẽn yete la sã yaoog n yis zakẽ. Rẽnd Ummu Salama yeelame tɩ nabiyaam yeeme tɩ b sã n yit b zakẽ wã, b yetame yaa: "Bismillah, tawakkaltu ala Allah", yaoog yetɩ bõe? "Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla." Yãmb pa yã yaoog yetɩ bõe? "Aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alay." Rẽnd yaa gũudum nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam gũba ne yɛla nii, gũba ne yɛla nii. Bʋg loogr poore b n yetɩ bõe? "Bismillah, tawakkaltu ala Allahi" wa poore. Rẽnd nabiyaamã yɩɩme tɩ b sãn na n yɩ b zakẽ, b yeelame tɩ bõe? "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya." Nin yaa yɛla nii la nabiyaamã alayhi salatu wasalam n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gũ bãmba n yɩ yel bãmba b nii wã fãa, n yɩ yel bãmba b nii. Bala bõe yĩnga fo sãn yis zakẽ, yaa tɩlɛ tɩ fo tɩ kẽ nebã sʋka. Fo sẽn kẽ nebã sʋkã, tʋmd n taar na n zĩnda be fo ne nebã tẽng n sʋk, tɩ tʋmd n taarã pʋga bee beene sẽn yaa dĩin yelle, bee beene sẽn yaa dũni yelle. Sã n yaa dĩin yelle, fo sã n tʋm tɩ pa zemse, yaa menengo. Ned me sãn tus fo tɩ fo tʋm tɩ pa zemse, a mensa fo. Rẽnd yaa menengo maan menesgo. Sã n leb n yaa dũni yelle, sã n leb n yaa dũni yelle, fo tõeme tɩ fo manesmã pʋga. Fo wẽg neda, maa ned tug fo tɩ fo wẽg neda, maa ned n wẽg fo. Wa fãa gill kɛp yaa sẽn be vɩɩmã pʋgẽ.